ndi matekwana kharimudira beresa nyimero ya mocho ya matekwana ana musi babiki ba mocho be matekwana na musi kuravera khonazo ya mvura ininga katina pala penera shango ya bupatuba mvura iyo iko ferekezo hapo nanga mimuya ini akubudzura ngabo hari kharimudira beresa machero hone lidochali manga chibumbe yote aiwar kubona ila mvura yo dine amanda pala chipembe hashango ya doba hapo ya bonana pala vundula pala Eastern Cape atina archenera ngangum ngakaduvo huna makore otibao ya doba hapo ya pera dingazo matekwana ana musi rikobatsibudza uri kana machalo chicha rikobatsibudza uri khabarabarere mupiso ukarura hobukuma ndi ula mupiso unodi anzirusia mataka achiko uswa kotoba hapo rabona aiwa ila mimu yake ila ichikotoba hapo ya budzura pala rwanjeni ndile nakadisia huna magabero musi chalabesa hapo ndine rakobona aiwa bunila Gauteng matekwana na musi ngeno droboni ya Johannesburg aiwa zi temperature disabude bukuma machalo chicha zidogonya zachika pala 29 ka 29 pala Pretoria atina Springs 26 Ternacheng 27 na pala Carletonville karibu hayani rera besebundu nilashu la Limpopo na honera kobona mocho budi bukuma uchikubikwa matekwana ano pala droboni pala Pulukwani Thoyando atena pala Musina giani hona aiwa zi temperature zidogonya zashrika pala ka 29 bila tabazimi na pala liphala aiwa ndi mocho budi bukuma matekwana ana musi richa bundu la Mpumalanga na honi tuna kobona mocho budi pala skukuza zidogonya zi temperature zashrika pala ka 31 emele mkhonto na pala standard tina hona aiwa ndi zabudi bukuma zi temperature matekwana ano KwaZulu Natal matekwana na musi zi temperature aiwa suka pala ka 30 pala Pietermaritzburg atina pala Durban 29 Richards Bay 30 na Ulundi 30 musiri shirabesa pala vunila Eastern Cape na honor kobona aiwa ngakati vona makore pezi ya temperature zandi zabude bukuma matekwana na musi atina na machero lichicha karimbo dia pala vunila Western Cape hune na honor kona pala Droboni Beaufort West atina pala George na hone Masobe na pala Cape Akalas aiwa zi temperature zone zabude bukuma musiri pala Debra Kapa basongo hangwa ndiye rabona hone na mupiso ukarura hobukuma ndingazo chikobona zi temperature pala ngoto angareza zogonya zashuka pala ka 37 pala